Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh saya masuk, Ibu? Boleh masuk, Neng. Ibu, perkenalkan ya Bu ya, saya Reswani, mahasiswa STIKA Sukabumi. Apakah benar ini dengan Ibu Risa? Iya, benar. Baik Ibu, sesuai dengan kemarin ya Bu ya. Tujuan saya datang ke sini yaitu untuk melakukan relaksasi teknik nafas dalam ya Bu ya, dan batuk efektif. Iya. Kurang lebih waktunya 10-15 menit, tempatnya di sini. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Dan Ibu jika bersedia, saya akan mempersiapkan alatnya terlebih dahulu ya Bu ya. Iya. Ibu sekarang gimana Bu sesaknya? Alhamdulillah udah agak mendingan. Tapi masih ada ini ya Bu ya? Iya, Suara masih ada. Gak enak ya Bu ya? Iya, gak enak banget, Neng. Ya, saya sekarang akan membersihkannya ya Bu ya, agar keluar si kutu itu dengan cara relaksasi nafas dalam ya Bu ya. Seperti yang tadi. Baik Ibu, sepertinya Ibu duduk ya Bu ya. Iya. Saya bantu ya Bu ya. Masih ada ya. Ibu, di sini alatnya sudah siap ya Bu ya. Saya akan memasangkan perlak di paha Ibu ya Bu ya. Iya. Maaf ya Bu. Iya. Memasangkan anduknya juga ya Bu ya. Ibu coba tangannya di ataskan satu ya, seperti ini. Ibu maaf ya, maskernya kita buka dulu. Bu, sekarang alatnya sudah siap ya Bu ya. Jadi tujuan sekarang ini yaitu agar napas Ibu tidak sesak lagi, agar akan membantu mengeluarkan sekret Ibu ya Bu ya. Untuk itu caranya yang pertama, coba Ibu tarik napas dalam lewat hidung, keluarkan lewat mulut, dan tunggu selama 3 detik ya. Coba Ibu, coba Bu tarik napas dalam, keluarkan lewat mulut, tarik lagi Bu napasnya, keluarkan lewat mulut, tarik lagi Bu, keluarkan lewat mulut. Ya baik Ibu, sekarang kita minum dulu ya Bu ya. Coba Ibu minum. Itu ya Bu ya, itu cara teknik napas dalam. Selanjutnya dengan cara batuk efektif, tapi pertamanya teknik napas dalam dulu ya Bu ya, seperti barusan. Ya udah Ibu, sekarang lakukan ya Bu ya. Coba Ibu tarik napasnya lewat hidung, keluarkan lewat mulut. Tarik napasnya Bu, tahan, keluarkan lewat mulut. Tarik Bu napasnya Bu, keluarkan lewat mulut. Sekali lagi Bu, tarik Bu, keluarkan lewat mulut. Coba Bu batukan Bu. Baik Ibu, tadi dahaknya sudah keluar ya Bu ya. Itu dia yang dinamai sputum ya Bu ya. Sekarang tindakannya semuanya sudah selesai Bu. Saya akan membereskan alat terlebih dahulu ya Bu. Ibu ini. Baik Ibu, semua tindakannya sudah selesai dan sudah keluar juga ya Bu ya. Nanti akan dicek di laboratorium. Untuk itu nanti Ibu jika merasa sesak lagi, Ibu boleh lakukan dengan cara seperti tadi yang saya ajarkan ya Bu ya. Iya. Untuk itu semuanya sudah selesai. Nanti saya akan kembali lagi ya Bu ya untuk mengecek pipi Ibu. Iya. Kalau begitu saya pamit ya Bu ya. Iya. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Makasih nih Ibu, sama-sama.